ga ai, Madu e naw hkap la rit. Na a lakau nhpang de hput di se jang, Madu e hkum kau da. Myit pring hte Madu a man hpe hpyi nem se sha, matsan dum la rit Madu. Shut lai tsang mara ni hpe bai myit tsun. Ji woi ji wa jang hkam du ru sai ni a, lai sai hten na labau hpe gawn yu yang, ji na jaw jau htung hpe kabai kau let, hkalup Hkristan hpung masha tai ai ten na tim, Karai hpe n gawn n sawn let nga, mungga ninghtoi hpe anhte lu la ai, shaning latsa ninghpring masai rai tim, chyeju ginlut nga ai an nau ni a prat, Karai Kasang a man hta hput di kyu hpyi yang, shut mara raw dan ya rit wa. Shaning prat ban ni law law Madu Karai hpe, jum hkying hku na sha. Ji ni woi ya na ban prat kaw na hka lai wa sai, anhte hkalup makam hkringhtawng ningli lam hta e nawku hpung hpe e, Kawa Kasha chyoi pra Wenyi a mying ningsang hta gaw de rai nna, Karai Wa lam woi chyeju jaw ya chyeju hkrat hkrun lam hta e, rawt jat galu kaba wa lu ai, mayat ya hkungga hkungga lu ai, sasana galaw lu ai nawku hpung langai hku na, anhte hkrat hkrun lam hta anhte hkap la lai wa saga ai re ai. Timung, maning na, August kaw nna me gaw, anhte buga hpung kata hta e, n hkum n ra lam hpe shabyin ai ningbaw ninggan du rai nna, n pyaw n ngawn ai lam ni law law hpe anhte hkrum madup lai wa saga ai re ai. Anhte ji woi ni a na makam hkringhtawng lam hpe hkang zing ai ahkying aten hta e, makam hkringhtawng hpe sha n rai, nawku hkringhtawng nna, up hkang masa lam hkringhtawng nna, sasana galaw ai hkringhtawng ningli ni hpe e, anhte manu shadan let hkang zing ra ga ai hta e, anhte galaw ya mai daw ni law law nga ai, n lu galaw shapyin ai lam ni law law mung, anhte hta e, dai lam hta hkan nna, anhte galaw mahkai ra lam ni nga ang sai re ai. Dai hta e, anhte ningmu n bung hkat ai a marang e, anhte buga hpung hta n ngwi n pyaw lam yin nna, jahtum jalai hta e, nawku hpung hka bra mat ai madang du rai nna, dai ni anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung shawng e kring mading rai nna, anhte wu wu di di nga lai wa rai timung, ya dai ni anhte ni law n la sha mi rai rai nna, Yehowa mying ningsang hta e gawng run ra ahkying aten anhte du mat saga ai re ai. Ning rai ningbaw ningdan lam hpe anhte hkrum hkra ai ahkying aten hta e, anhte mung shinggyim masha sha rai ga ai re ai majaw, Karai Kasang e shabyin shangun mayu lam ni hta anhte dum hprut dum hprat rai kau hkrup ai lam ni law law nga na re ai. Yin la ga ai. Anhte myit mang ai lam ni hta e n hkum n tsup lai wa ten ni nga na re ai. Tsun shaga lam hta e anhte sheng mareng rai nna, manu maku rai nna tsun shaga hkrup ai ahkying aten ni mung law law nga ang na sai. Anhte hkrang shapraw ging ai tatut asak namsa lam hta e timung, Karai Wa shangang shakang mayu lam hpe e anhte dum hprut dum hprat rai nna, n galaw hkrup kau ai ahkying aten ni mung nga ang na sai re ai. Anhte a na sat lagaw lahkam ni hta e, Karai Wa jahkawm ai sumsing hkrun lam hta hkawm sa nga ga ninglen, Satan a na n gyeng n gang ai na woi shabyin ai lam hta e lam dam mat ai aten ni mung nga ang na re, ngu ai hpe e, nawku hpung hku na dai ni anhte yin la nga ga ai re ai. Tsawra ai Karai Kasang a na nchyang mayam magam gun ningbaw ningla ni hku nna, anhte a na mara hpyi nem ai lam hpe e, Yehowa Karai Kasang hta e htinglup ya mi. Dai hta sha pyi n-ga, Karai Kasang a man hta anhte shut hpyit ai lam hta n-ga, anhte lai wa sai shaning na, ra hkyep hpung up shawa 7 ahkying aten hta rai timung, anhte PBCUSA ginwang a na ginwang ningbaw wa hpe, nawku hpung hku na mung, anhte grai n hku manu ai ga si ga mau ni hte e, anhte tsun lai wa ai lam ni nga ang ai re ai. Dai hta e ya, dai ning dai shara kaw dung nga ai hpunau ni, anhte gade lawm hkrup sai kun, anhte n dang chye ga ai re ai. Rai timung, anhte dai ni ginwang ningbaw wa hpe e, anhte ndai n htup manu ai lam ni hte rai nna tsun shaga hkrup ai ngu ai lam gaw, anhte ginwang ngu ai gawng lai tai nga hpe anhte shut ai hku na mung, anhte yin la ga ai re. Dai re ai majaw, dai ni ginwang ningbaw wa hte rau sha nna shara hpawn, ndai shara de du ai hkying dan hta, ginwang hpe anhte shut hpyit kau hkrup ai lam ni nga ang ai rai yang mung, chyeju hte e mara raw ya mi, ngu na hpyi nem nga ai re ai. Hta sha n-ga, ya dai ni anhte matut nna, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu nna Karai a mying ningsang hta baw de da ai nawku hpung gaw, shi a na chyeju wunli n lawm yang, anhte na prat hkrun lam ni gaw kaman mi na rai nga ai, ngu hpe anhte myit dum ga ai re. Dai re ai majaw, Karai Wa a na chyeju wunli hta e, shi makawp maga bau sin ai lam, shi jaw ya ai chyeju wunli hta e, anhte matut na mayat maya mayu ga ai, gumja gumhkra mayu ga ai. Anhte hpe jaw tawn da kashu kasha ni, jaw bu prat galu ai chyeju ni hte rau rai na, mungkan hta e Yehowa Karai Kasang na hpung shingkang hpe shatai shadawng lu u ga, tsawra ai magam gun, ningbaw ningla ni hku nna, anhte a na Karai a man, masha a man hta e shut hpyit tawt ai wa ai yubak mara nlang hte hpe e, Karai Wa gaw e hpyi nem dat nna, anhte hpe chyeju wunli hpyi nem ya mi, ngu nna, ya dai ni anhte Wunpawng, htunghking, shanlit shanhka hte rau sha rai nna, Yehowa Karai Kasang a man hta hpyi nem ai kumla mung tai u ga, ginwang de e anhte ndai shanlit shanhka hpe shadu rai nna, ginwang de mung anhte hpyi nem ai lam hpe e, ndai kumla hpe e hkrak shapraw mayu ga re ai majaw, ndai anhte na hpyi nem ai nsen hte rau sha nna, ndai shanlit hpe mung hkap la ya mi, ngu nna, tsawra ai kanu kawa ni hpe ndai shanlit hpe e ap mayu ga ai law. Dai ni Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung masha ni hku nna me e, dai ni Karai Kasang a man hta e shut hpyit ai lam ni nga sa na re, nga na hpyi nem tawngban ai lam rai nga mali ai, anhte Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai, grai htuk manu ai, tsawm htap ai, htunghking ningli mung rai nga mali ai hte maren, dai ni Karai Kasang a magam gun nga ai, anhte nchyang mayam ni hpe e, ndai zawn e man hta e galaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe galaw ai lam rai na re, anhte gaw hkap la na mung n ging dan ga ai, mara raw ya lu na, atsam mung n lu ga ai, rai ting, nu wa ni hpung masha ni a hpyi nem ai lam gaw Karai Kasang kaw hkrang bu sa na re. Dai majaw, dai ni dai na kaw nan dai Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung lai wa sai aten ni hta e, shanhte ndai nawku hpung hpe gaw de gaw gap sa wa ai hkying dan hta ra rawng ai lam, gawng kya ai lam, n chye n chyang ai lam, Karai Kasang ra sharawng ai lam hta shanhte n hkawm sa wa ai lam ni mung law law nga sa na re. Dai majaw, dai ni dai na kaw na shawng lam de shanhte matut na nawku hpung hta e ap nawng daw jau shang lawm sa wa lam yawng gaw, Karai Kasang lam woi ai hte e, n gaw mai gaw sha, n hpru n mai, kapung kapang, matsat shabat ai lam ni yawng mung, dai ni ndai hkying dan hta, Karai nang wa man hta e shanhte hpyi nem ai aten hta e, nang Madu gaw shanhte a yubak mara ni hpe e raw dat ya rai na, ndai nawku hpung dai ni dai na kaw na, rawt jat galu kaba ai, su hprang ai, dai ni masha law law e mu lu ai, bum ntsa e gaw chye ai nawku hpung langai byin tai sa wa lu u ga, dai ni hpung masha htinggaw shagu, hkum ngau shagu, shanhte a galaw ai lam, shanhte a shakut shaja ai lam, dai ni hpaga yun ga ai lam mahkra hta mung, Karai Kasang a chyeju gaw kanan na nga nna, ndai mung ndai ga hta e, sahti kumi ni, sut su nga mu nga mai wa ni, kashu kasha matu mara ni mung, grai chye chyang nna, dai ni mungkan hpe woi awn ai ningbaw ningla ni, nawku hpung hpe woi awn ai ningbaw ningla ni mung, tai wa mi ga. Dai ni ndai nawku hpung mung, sasana law law hta e, magam bungli hta e, lai wa sai aten ni hta e, Madu jaw ya ai ahkaw ahkang hta shanhte ap nawng daw jau shang lawm lai wa sai hte maren, du na shawng lam mahkra hta mung, Madu gaw shanhte hpe matut na shadaw shalan ya u ga, kaning rai mayak hkrum ai hkying dan hta mung, Madu a myi man hpe azi yu nna, shada mara raw hkat ai hte e, dai ni Karai Kasang a sasana magam amu hta mung shanhte shakut shaja sa wa ai nawku hpung byin tai wa u ga, dai ni KBCUSA ginwang hta e shanhte ndai zawn e shang lawm nga ai lam hta mung, kasang kalang rai na dai ni ginwang a magam amu ni hta rai timung, lai wa sai aten ni hta mung shanhte grai shakut shaja lai wa sai hte maren, n yit n hprai ai sha, galoi mung, dai ni KBC makam hkringhtawng hta e ngang ngang tsap nna, anhte ji ni woi ni hpe jaw ai ndai makam hta galoi mung n tat ai sha, shanhte ndai makam hta rawt jat galu kaba sa wa ai nawku hpung rai wa mu ga. Dai ni ndai shanhte a hkungga mara yin la ai lam mahkra gaw, Madu nang wa na ya sai hte maren, Madu nang wa gaw, anhte mara hpe hpyi nem sit shang nga yang, anhte mara hpe htum hkra raw kau ya na re nga hte maren, dai ni hpung masha ni yawng a hpyi nem ai nsen hpe mung, nang Madu na ya rit law, ngu na, Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying sang hta e, ndai manggala ga hpe tsun ai re law. Amen. Anhte yawng myit masin shajin rai nna, Karai Kasang a lagaw nhpang de sit shang wa nga yang, anhte masha e myi hte mu lu ai arawn alai hku n rai, Karai Kasang e mu lu ai myit masin hpe shajin rai nna, mara hpyi nem ngunli la kyu hpyi ai lam hpe anhte hpang wa ga, kyu hpyi la ga. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, dai ni san seng chyoi pra ai nhtoi rai ga ai, Madu a nhtoi rai ga ai, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai, san seng chyoi pra ai nhtoi mung rai ga ai. Karai Kasang Wa e, dai ni Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, nawku hpung masha ni, nang Wa hpe nawku daw jau na ngu nna, jasan seng ai hte nang Wa ta de ap da ai ndai nawku htingnu, tingnyang man a ntsa hta nang Wa lagaw nhpang de, kalang mi bai sit shang nga ga ai re, sit shang na ahkaw ahkang kaba jaw ya ai nang Wa chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang Wa e, anhte nang Wa hpang de sit shang na mung n ging n dan ai ni rai ga ai. Rai timung, shinggyim masha ni hten bya ai n hkrum u ga, htani htana asak lu na matu she, kasha shingtai hpe dat ya nna hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, kalang mi bai anhte nang Wa nhpang de shang lu ai, ngu ai chyeju hpe myit dum let mung, anhte ja ja shakawn nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, grau nna gaw, nang Wa lagaw nhpang de sit shang ai lam hta, dai ni Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpung up kaw na, hpung woi ni, hpung sara sara num ni, hpungtau ni, hpung hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni, hpung a myit su kanu kawa ni yawng myit masin shajin ai hte, nang Wa hpang de sit shang na matu, hkyen lajang da saga ai re. Karai Kasang Wa e, yawng a myit masin hta mung lai wa sai ahkying ten kaw nna, dai ni dai nhtoi hta nang Wa lagaw nhpang de sit shang ga yang, anhte a myit masin hpe hkyen lajang da lu na matu mung, anhte hkyen lajang da saga ai re. Karai Kasang Wa e, nang Wa anhte hpyi jahtau ai nsen nang Wa hkap la ya rit. Karai Kasang Wa e, shawng nnan nang Wa chyeju hpe ja ja shakawn yu ga ai. Ndai nawku hpung, dai ni nang Wa a man, hpung shawa ni a man hta, hpung up wa yin la sai hte maren, nang Wa chyeju a marang e, shaning 11 ning ngu ai aten ladaw de du wa lu sai sha n-ga, aten law law, shaning law law, masha wu wu di di hte nang Wa hpe nawku daw jau lu ai ahkaw ahkang kaba ni hpe mung anhte lu saga ai. Masha law law a kasi kaja mung anhte tai wa saga ai re. Ndai lam ni hpe mung myit dum let shakawn nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang Wa e, lai wa sai kaning mi jan kaw na, chyi dat tsana na agung alau, jahten sharun manawn masham ai kaw, anhte nawku hpung masha ni hkrat sum ai lam mung anhte byin wa saga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte a makam lam hku nna mung, myit hkrum myit ra ai lam hku nna mung, machye machyang lam hku nna mung, ningmu hku nna mung, anhte ndai maru kaba hpe anhte lai di wa ai ahkying ten hta, Karai Kasang Wa e, anhte a masha n-gun atsam, myit marai, wenyi n-gun atsam hte anhte hkam jan lu na n byin ga ai. Rai timung, dai zawn e maru kaba kaw na anhte hpe woi shalawt ai, anhte hpe n kau da ai, anhte makau kaw n nga nna galoi mung anhte hpe n-gun jaw nga ai, Karai Kasang a dai ni dai ahkying ten du hkra lam woi ai chyeju ni hpe mung myit dum let shawng nnan shakawn nga ga ai re. Karai Kasang wa e, chyum mungga kaw tsun ai, Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe chye lu ai, mu lu ai Karai Kasang re nga hte maren, ya ndai bat hta kalang mi bai, anhte a shut pit ai mara ni mahkra hpe yin la na matu anhte jin jin rai nga saga ai. Anhte a myit masin nang Wa lagaw nhpang kaw hput di nna sit shang nga ai. Nawku hpung masha ni yawng a gawng malai tai nga ndai kanu kawa ni a myit masin hpe chyoi pra ai wenyi up hkang san seng ya rit. Karai Kasang Wa e, dai ni buga hpung a hpung up wa yin la ai hte maren, buga hpung, hpung masha shada da anhte tsun lai, shut lai wa ai lam ni, galaw lai wa ai, myit mang shut ai lam ni sha n-ga, ginwang de anhte tsun shaga shut ai lam ni, ginjaw de tsun shaga shut ai lam ni, anhte shada da a lapran hta n ru n ra ai lam ni law law anhte byin lai saga ai re, dai gaw anhte mung lawm ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte mung n ging dan ai, n hkum tsup ai, n chye n chyang ai ni re ai rai timung, anhte masha a ningmu, masha myit ai hku na, jaw ai, ang ai hku na, anhte law law lang anhte tsun shaga shut saga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte a mara ni hpe raw dat kau ya rit. Karai Kasang Wa e, mungga hta tsun ai, anhte a yubak mara ni hpe yin la nga ga yang, anhte a yubak mara ni hpe raw dat kau ya nna, n dingman ai lam yawng hta na anhte hpe jasan seng na matu, Karai Kasang gaw kangka nga ai, dinghpring nga ai, nga hte maren, dai ni, anhte a mara ni hpe anhte masha shada da n lu law raw dat lu na re, Karai Kasang Wa e, rai timung, ndai mara ni hpe raw dat kau lu ai Karai Kasang a man hta anhte sit shang ga yang, anhte myit mada nga ai Karai Kasang a mara raw dat ai lam hpe anhte langai hpra ntsa nang Wa shabyin ya rit, kyu hpyi nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, mungga hta tsun ai, shi gaw myit daw myit hten ai ni hpe shamai ya nna, shanhte a hkala kaba, hkala nba ni hpe gyit da ya ai, nga hte maren, anhte langai hpra myit daw myit hten ai myit ana mahkra hpe mung nang Wa a chyoi pra ai Wenyi a marang e kalang mi bai anhte hpe shamai ya rit, anhte kyu hpyi nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, nang Wa kaw na chyeju law law anhte hkam la saga ai rai timung, ya nang Wa a man hta anhte a mara ni hpe bai tsun rai na yin la ga yang, anhte n lu tsun ga ai, n dang hti ga ai mara ni law law rai ga ai. Ndai mara ni mahkra hpe anhte n-gup kaw na hkrum ga n lu tsun timung, nang Wa gaw yawng hpe chye ya nga ai hte maren, dai mara ni mahkra hpe mung raw dat kau lu ai Karai rai nga ai hte maren, anhte a mara ni hpe raw dat kau ya rit. Karai Kasang Wa e, nang Wa nhpang de sit shang kyu hpyi nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni mungga hta tsun ai, Karai Kasang Wa e, ngai gaw nanhte hpe dinggam yaw sha kau ai shaning ni hpe bai jaw na made ai, nga mungga nang Wa ga sadi rai nga ga ai. Karai Kasang Wa e, lai wa sai shaning tup, anhte shinggyim masha ni rai ga ai re majaw, anhte wenyi lam hta hkrat sum ai, anhte a myit masin lam hta hkrat sum ai, anhte nawku hpung masha ni a myit hkrum myit ra ai makam lam hta hkrat sum ai lam ni mung law law rai saga ai. Ndai lam ni mahkra hpe bai jaw lu mung Karai Kasang rai nga ai hte maren, mungga hta tsun ai hte maren, Karai Kasang Wa e, dai ni dai ahkying ten kaw na, ndai buga hpung a hpung up wa hte, ndai buga hpung hpe woi awn nga ai hpung sara sara num ni langai hpra ntsa, nang Wa kaw nna myit mada lam ningnan, wenyi n-gun atsam ningnan, myit masin ningnan nang Wa jaw bang ya rit. Nang Wa mungga hpe atsawm sha hkap la re nna, nang Wa ra sharawng ai hku na, nawku hpung masha ni hpe matut na woi awn lu na, myit masin ningnan, n-gun atsam ningnan mung nang Wa jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, buga hpung hpe woi awn nga ai ningbaw ningna ni langai hpra ntsa hta mung, nang Wa kaw na tsawra myit hpe hkam la lu let, dai tsawra myit hte maren, buga hpung hpe matut na woi awn lu na atsam marai ni mung nang Wa jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e buga hpung kaw shang lawm nga ai dinghku langai hpra, dinghkrai langai hpra ntsa hta mung, nang wa kaw na lu la ai, shada da tsawra ai myit, shada da chye na ai myit, shada da mara raw dat kau ya lu ai myit masin ni hpe lu la let, matut na hkawm sa wa na lam hta, nang wa ra sharawng ai hku na grau na hkawm sa lu na shaman chyeju mung, nang wa jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, mungga hta nang wa ga sadi nga ai, nanhte aten kadun mi nni nhkri hkrum ngut ai hpang, chyeju yawng a Karai Kasang, shi nan nanhte hpe bai gram lajang nna, nanhte a ana mahkra hpe shi shamai sai na nga, ga sadi nga ai hte maren, Karai Kasang Wa e, anhte shinggyim masha ni rai ga ai re ai majaw, anhte a myit masin hta, anhte shada da lapran hta mangut ni mung law law nga saga ai. Karai Kasang Wa e, anhte a n-gun atsam hte gade mara raw dat kau lu na, malap kau na ngu na anhte shakut ga ai rai timung, anhte a n-gun atsam hte n byin ga ai. Karai Kasang Wa e, nang wa a wenyi hte sha, ndai lam ni mahkra kaw na lawt na chyeju mung, dai ni anhte a ntsa nang wa hkum tsup ya myit, kyu hpyi ai. Matut nna, dai ni dai aten kaw nna, ndai buga matut nna rawt hkawm sa wa ai lam hta, lani hte lani, bat mi hte bat mi, ndai nawku hpung masha ni, ndai nawku hpung kaw shang lawm nga ai ni, ndai nawku hpung hpe woi awn nga ai hpung up hpung woi ni yawng a ntsa hta mung, tina tinggyeng hku n rai, nang wa ra sharawng ai hku na grau nna woi awn lu na wenyi n-gun atsam de she matut na woi awn ya rit. Lai wa sai aten hta na nang wa chyeju de jahpring ai hte maren, du na ra ai ahkying aten hta mung, dai chyeju ni hpe nang wa bai jahkum tsup ya na, masha law law a kasi kaja tai lu ai, masha law law hpe nhtoi jahtoi lu ai, buga hpung kaba byin tai wa lu u ga, nang wa myit du myit dik ai buga hpung byin tai wa lu u ga, nang wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, grau na ya na zawn re, mayak manghkang lapran hta nang wa chyeju a marang e, dai ni anhte kaji kawa ni hpe jaw da ya ai, kaji kawa ni a makam hkringhtawng, ginjaw ginwang ni a hkrat da ai, myit hkrum da ai, anhte a yaw shada ai lam, anhte hkan sa hkan nang ai lam ni hpe, anhte masha law law, buga hpung masha, nawku hpung masha ni law law a shawng hta ja ja tsap re nna, ndai manghkang hpe, anhte yawng a matu kaja ai sakse hpe madun wa sai, ndai Indiana nawku hpung masha ni a ntsa hta mung, du na ra ai ahkying aten hta mung, ten man ai lam hta gwi gwi tsap re nna, nang wa a mungga hte maren lam shagu hpe hkam jan lu na, tawt lai lu na, n-gun atsam mung nang wa jaw bang ya rit, kyu hpyi ga ai re, Karai Kasang Wa e, mungga gaw nang wa tsun nga ai. Karai Kasang e, ngai hta san seng ai myit bang tawn da nna, agrin nga na wenyi nye a kraw kata e shabai bang ya e, nga hte maren, kaning mi jan tup, anhte langai hpra myit masin hta gawng run mat ai myit masin, anhte langai hpra hkrat sum mat ai makam, anhte langai hpra sum mat wa ai tsawra myit, kahkyin gumdin ai lam ni mahkra hpe jaw ya lu mung Karai Kasang rai nga ai hte maren, ndai lam ni mahkra hpe grau ai chyeju ni hte, nang wa lagaw nhpang kaw hput di nna, sit shang ai nawku hpung masha ni langai hpra ntsa nang wa kalang mi bai jahkum tsup ya rit ga. Karai Kasang Wa e, anhte hpyi lam ni gaw n ging n dan n hkum tsup ga ai re, nang wa sha shaging shadan lu ai, jahkum tsup lu ai Karai Kasang rai nga ai hte maren, mara raw ai hpe ra sharawng re nna, mara gawng run ai myit masin hte sit shang ai, nang wa kashu kasha ni mahkra hpe kabu gara hkap tau la re nna, grau ai chyeju ni hte matut manoi lam woi nga ai sha n-ga, hkye hkrang la ai chyeju hpe jaw ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, nang wa lagaw nhpang kaw sit shang nga ai ndai buga hpung a hpung up, ningbaw ningna ni, buga hpung masha ni yawng a gawng malai tai ya nga ai kanu kawa ni yawng a ahkying aten asak aprat mahkra hte myit masin mahkra hpe chyeju shakawn let nang wa ta de ap nawng hpyi nem ga ai law. Amen.